Фӏэхъус апщий, сэлам гуапэ фызохыр. Нобэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и къуажэ Къуэшыркъуей Адыгэ ITV драгъэблэгъауэ дыщыхьэщӏэщ. Школым къыщекӏуэкӏхэмрэ ди адыгэбзэр здынэсамрэ къэтщӏэну аращ ди мурадыр. Школым и тхьэмадэ Аслъэн Майе, мыдкӏэ и лэжьэгъухэр псомикӏ фӏэхъус апщий жызоӏэ. Сэлам гуапэ фызохыр. Сэ япэщӏыкӏэ школым и нэхъыжь Аслъэн Майе зыхуэзгъэзэну сыхуейт. Майе, мы еджапӏэр тӏэкӏу къэдыбгъэцӏыхуам ди гуапэт. Сыт хуэдиз цӏыкӏу щеджэрэ егъэджакӏуэ сыт хуэдиз щыӏэ, дауэрэ къекӏуэкӏрэ ахэм щыгъуазэ дыпщӏам ди гуапэт. Нобэ ди еджапӏэм, ди еджапӏэр къуажэкӏэ Къуэшыркъуейм дэтщ, Налшыч къалэ пыщӏауэ щытщ. Ди еджапӏэм нобэ сабий щийм хуэдиз къыщокӏуалӏэ. Ди къуажэ къуажэшхуэщ, къуажэдэсхэр нобэ минипщӏым нос. А къуажэдэсхэм ящыщщ лъэпкъ зэмылӏэужьыгъуэхэм къыхэкӏа цӏыхухэр. Лъэпкъыгъуэ пщыкӏуплӏым къатекӏа цӏыху дэсщ. Абыхэм я сабийхэр нобэ ди школым къокӏуалӏэ, детсад дэтхэм щокӏуалӏэ. Лъэпкъ зырызым къыхэкӏами, лъэпкъыгъуэ зырызэ, лъэпкъ зырызым къыхэкӏами, нобэ дэ жытӏэ хъунущ а цӏыхухэр зэрылъытэу, зэрылъагъуу, зэрыгъэпэжу, къуажэ къызыдэкӏар зэрагъэдэхэн, къуажэ къыдэкӏар зэрагъэпэжын, я унэцӏэм и напэ зэрытрамыхын яужь итхэщ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Жыӏэпхъэщ, щэнхабзэр ипэкӏэ зыгъэкӏуатэр, зезыгъэужьыр шэч хэмылъу бзэращ. Бзэр щымыӏэжым щэнхабзэри щыӏэжынукъым. Уэ езыр гъэсэныгъэм урилэжьакӏуэщ. Бзэмрэ щэнхабзэмрэ я зэхущытыкӏэм теухуауэ сыт къыджепӏэнт? Нобэ щэнхабзэм и къалэн нэхъыщхьэу игъэувыр ипэ дыдэ сабийр узыншэу, сабийр гъэсауэ, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ и къарум, сабийм и къарум къызэрихькӏэ щӏэныгъэ зригъэгъуэтауэ щытын хуейщ. Дэ ди еджапӏэр адрейхэм тӏэкӏу къащхьэщокӏ. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъыгъуэ куэдым щыщ сабий къызэрекӏуалӏэм щхьэкӏэ, дэтхэнэ сабийми езым и бзэр, езым и лъэпкъыр щымыгъупщэу, ар и гъащӏэм хэшыхьауэ зэрыщытыным дэ дытелэжьэн хуейщ. Ди школыр къапщтэмэ, адыгэ адыгэ сабийхэр нэхъ ефӏэкӏыу, балъкъэр абы яужь иту, адрей лъэпкъыгъуэхэм ейхэр хыхьэжу ди школыр зыгъэдахэу, ди школыр ягъэдахэу щытщ нобэ. Абы теухуауэ жысӏэну сызыхуейри, гъэсэныгъэри щӏэныгъэри зэлъытар унагъуэ сабий къызыхэкӏам папщӏи игъэув жэуапымрэ къэралыгъуэ узэрысым игъэув упщӏэхэмрэщ. Ахэр зэтехуэн хуейщ. Ахэр зэтемыхуэмэ, лэжьыгъэ пщӏэр мыхьэнэ иӏэу щытынукъымэ. Ди насыпщи, ди къэрал дызэрысым политикэ иригъэкӏуэкӏыр сабий и гъэсэныгъэм, и щӏэныгъэ иритынум теухуауэ губзыгъэу, лъэпкъыгъуэ дапщэ къэралым имысамэ, ахэр псори арэзы тещӏу итщ. Аркӏэ къэралу жиӏэр бгъэзэщӏэныр бгъэзэщӏэфрэ, умыгъэзэщӏэфрэ, ар ар уэра зи къалэныр, еджапӏэмрэ унагъуэмрэ. Унагъуэм сабийм иригъэщӏэн хуейщ къызыхэкӏа лъэпкъыр, а унэцӏэ зэрихьэр щӏыфӏащар сыт, къыздежьэр дэнэ? И лъабжьэр пщӏэн хуейщ. Нэхъыжь, нэхъыщӏэ, нэмыс, егъэджакӏуэ, ахэр зэхицӏыхукӏыу диӏэщ дэ хабзэ, адыгэ хабзэ адыгэхэм, и тау ӏэдет балъкъэрхэм. Ахэр куэдкӏэ зэтеухуэу зэпхауэ щытщ, ауэ лъэпкъ къэсыхункӏэ езым игъэув нэхъыщхьэ упщӏэхэр хэтщи, абы теухуауэ ди сабийхэр зэдгъэсэн иужь дитщ. Лъэпкъым и тхыдэр сабийм зэрыбгъэдэлъхьэнмэ теухуауэра. Государствэр къебгъажьэм ди республикэм Мэзкуу къикӏауэ унафэ ищӏыр дгъэзащӏэу дыкӏуэращи, абы уи бзэр умыщӏэныр ӏэмалыншэу егъэув. Урысыбзэр лъэпкъ лъэпкъыбзэу, абы нэмыщӏыр ди республикэм адыгэбзэмрэ балъкъэрыбзэмрэ пэрыту щытщи, а бзэр дэ дымыщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар дапхуэдэу зэрыпщӏэн хуейр? Уэ езым урипсэлъэн хуей ипэ дыдэ унэм. Сабийм унэм. и бзэмкӏэ епсалъэмэ, сабийм бзэр зэи щыгъупщэнукъым. Адэкӏэ школым къэкӏуа нэужькӏэ сабийм унагъуэм хилъхьа нэмысыр, хабзэр, гъэсэныгъэр зэрыдгъэфӏэкӏуэн, зэрыхэдгъэхъуэн яужь дитщ. Нобэ ди школым бзэмкӏэ тхьэмахуэм сыхьэт бжыгъэкӏэ къытхуегуэш дэ абы. Сыхьэт бжыгъэ къытхуигуэшымкӏэ сыхьэтищ къыдет уи бзэр зэбгъэщӏэным, уи литературэр бджынымкӏэ. Зэи мащӏэ тщӏакъым ар ди а сыхьэтищыр и пэщӏэдзэ классым къыщыщӏэдзауэ епщыкӏузанэ классыр къаухыхункӏэ тхьэмахуэм щэ сабийхэм ӏэмал яретыр зэрагъэщӏэну. Бзэмкӏэ, бзэр нэхъыбэу идогъаджэ, анэдэлъхубзэр нэхъ сыхьэт бжыгъэ нэхъ мащӏэм хуозэ, ауэ ар зэлъытауэ программэр зэрыдгъэзэщӏэнум иужь иту долажьэри, бзэмкӏэ тхэфу, хьэрфхэр тэмэму ицӏыхуу, адыгэ литературэм и щэджащэ поэт, писателхэм я тхыдэ, я ӏэдакъэщӏэкӏхэр сабийм ицӏыхуу, ар зэригъэзэхуэфу, тхакӏуэм абыкӏэ жиӏэну зыхуеяр къыгурыӏуауэ ящӏэным ди егъэджакӏуэхэр яужь итщ, фӏы дыдэуи къохъулӏэ. Мыпхуэдэ зы упщӏэ утыкум ислъхьэнущ, псори егъэджакӏуэщ, псори бзэм фхуолажьэри, жэуап къызэфтым си гуапэ хъунщ. Мы зэманым сабийхэм я анэдэлъхубзэр нэсу ящӏэн щхьэкӏэ сыт хуэдэ гъуэгу зрикӏуэн хуейр? Абы итӏанэ дэкӏуеипӏэр сыт хуэдэра дэкӏуеипӏэхэр? Сыт хуэдэра? Унагъуэхэр, еджапӏэхэр, тхылъхэр, социал зэхэтыкӏэр, итӏанэ медиа ӏэмалхэр мы ӏуэхум дахуэдэу къызэрыпытыр? Дахуэдэу е и зэран, е и сэбэп къызэрекӏыр? Япэщӏыкӏэ, Ритэ, уэ пхуэгъэзауэ сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Гъэсэныгъэр унагъуэм зэрыщыщӏидзэм хуэдэу, анэдэлъхубзэ, абы и мыхьэнэм дегупсысынщи, ар дэ ди анэм и адэ-анэм къыдалъхуауращи, ар дэ ди бзэращи, ар унагъуэм къыщегъэжьауэ бзэр гъэлэжьэн хуейщ. Дэ ди нэхъыжьхэм щапхъэ къыдатурэ, ди я къуэрылъху-пхъурылъху цӏыкӏухэм епсалъэхэр, ягъэгушхуэхэр, унагъуэм щызэпсалъэкӏэ сыткӏэ нэгъуэщӏыбзэ нэхъ къыхамыгъэхьу, нэхъ къыхамыгъэхьу, ар ягъэгушхуэу, къэфэным ягъэкӏуэнуми, уэрэджыӏакӏуэ сыт зыщӏыпӏэкӏэ сабийр зыгуэркӏэ нэхъ нэхъыбэ къыхалъхьэну хуейми, а анэдэлъхубзэр, а хабзэр, а нэмысыр къыхалъхьэу ауэдэу щымытмэ, ӏей дыдэу гугъу дехьынущ. Упсэу, упсэу, упсэу. Нинэ, уэ сыт жыпӏэнт а упщӏэ дыдэм теухуауэ? А упщӏэ дыдэм теухуауэ сэри Ритэ жиӏамкӏэ сыарэзыщ, ауэ щӏызгъуну сыхуейт адэ-анэм а сабийхэр, сабийхэм ӏэщӏамыуду, дэ абыхэм едгъэщӏэну дызыхуейр къыддаӏыгъыу, мис ауэдэу дыщылажьэм дей ди лэжьыгъэр нэхъ тынш мэхъу. Гъэсэныгъэ, еджэныгъэ ӏэнатӏэм Зиужьын щхьа иджыпсту ӏэмал куэд щыӏэщ, технологиещӏэ куэд къежьащи, ахэр дэри ди урокхэм шэщӏауэ къызэрыдгъэсэбэпын ӏуэху иужь дитщ. Псом хуэмыдэу дэ тфӏэфӏу къыдогъэсэбэп адыгэ лъэпкъым и тхыдэр, нарт эпосыр, ди адыгэ тхакӏуэхэм я тхыгъэ купщӏэшхуэ зиӏэхэр, ахэр псори къыдогъэсэбэп. Ди сабийхэми ар яфӏэфӏ дыдэу зэрызрагъэщӏэн, зэрызыхалъхьэн иужь итщ. Абы къыщынэмыщӏауэ, адыгэ хабзэм тегъэщӏауэ ди урокхэр адыгэбзэ ирехъу, литературэ ирехъу, ахэр доухуэ. Дауэ жыпӏэу щытмэ, Адыгэбзэ урок къэсщтэнщи, сыт хуэдэ темэ къапщтэми, ди хабзэм теухуа пычыгъуэ гуэр щӏыпӏэ къыхыдох, сэ сщӏэ мыгъуэрэ псалъэжь гуэрхэр хыдогъыхьэ. Мис ауэдурэ урокхэм нэхъ гъэщӏэгъуэн зэрыхъун иужь дитщ. Упсэу, упсэу, Тхьэзэплъ. Радимэ, уэ тӏэкӏунитӏэ мыбы емыщхьу мы упщӏэм псалъэм папщӏэ Тыркум щыӏэ адыгэр къапщтэу щытым иджыпсту. Уэрамым зи адыгэбзэ щызэхихынукъым, и лэжьапӏэм адыгэбзэ щызэхихынукъым. Адыгэбзэр ӏурылъу тӏэкӏу ищӏэу къэтэджамикӏ, зэримыгъэлажьэм къыхэкӏкӏэ бзэр нэхърэ мэкӏуэдыж, яӏэщӏохуж щӏалэгъуалэм. Сыт щӏапхъэ адыгэбзэр фӏыуэ илъагъун щхьэкӏэ, адыгэбзэр ӏурылъу къэнэн щхьэкӏэ, сыт хуэдэу а сабийм зэрыхущытын хуейр? Тӏэкӏу нэхъ ину моуэ къыдэкӏуэтея нэужь къапщтэу щытмэ. Тӏэкӏу сабийхэр нэхъ къыдэкӏуэтея иужькӏэ бзэм сэ къызобжыр. Дэ ди тхыдэр, ди ӏуэрыӏуатэр, ди таурыхъхэр, гъэщӏэгъуэнхэр, къуажэхьхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, псом хуэмыдэу нарт эпосыр къыдогъэсэбэп сабийхэр тхыдэм дедгъэхьэхын папщӏэ. Дэри дыадыгэ къуажэ щхьэкӏэ иджысту языхэз адэ-анэхэм я гугъэщ урысыбзэр фӏыуэ ирагъащӏэмэ, сабийхэр еджапӏэр кӏуэмэ, еджэныгъэр нэхъ къехъулӏэну къащохъури, ещхьыркъабзэу бзэр дахэ-дахэу ямыщӏэу еджапӏэм къокӏуэри, егъэджакӏуэхэр тӏэкӏу нэхъ гугъу дохьыр иджысту. Ауэ Ди насыпщи, дэ мыбы ӏэмал зэмылӏэужьыгъуэхэр диӏэщ. Мультимедиекӏэ ехьэлӏауи иджысту нэхъ дыгъэнщӏауэ дыщытщ, зиужьауэ щытщ. Иджыпсту пэщӏэдзэ классхэм мис а зэрыжыпӏам хуэдабзэу бзэр ямыщӏэу къытхуокӏуэри, мис а мультимедие цӏыкӏу алфавитым де къыщыщӏэдзауэ, а гъэщӏэгъуэну а хьэрфхэм къагъэлъагъуэ макъхэр ягъэӏуфу, ар природэм хэт дуней дыкъэзыухъуреихь дунейм хьэкӏэкхъуэкӏэхэм ягъэӏу макъхэм едгъэщхьу, ӏэмал зэмылӏэужьыгъуэхэр къэдгупсысурэ, а макъхэр къабзэу ягъэӏуфу идогъасэ. Абы къыщынэмыщӏа дэ къытхуашэри къэдгъэсэбэпащ планшету щӏауэ, ӏэпщэ сыхьэту щӏауэ, адыгэ псалъэхэр перевод щӏауэ, сабийхэр къазэрыгурыӏуэ бзэмкӏэ ахэр къэдгъэсэбэпурэ ахэр урокым къыдогъэсэбэп. Абы къыщынэмыщӏа ди урокхэр куэд хъуӏым. Надзоновнэ зэрыжиӏащи, сыхьэтищ къудей къыдитуращ тхьэмахуэми, щэнгъасэм и унэм абы тшэурэ ди сабийхэм анэбзэ жерикӏи, ахуэдэу урок нэужьым кружокым дошэ. Ари фӏы дыдэу къыщыгурагъаӏуэ псалъэхэм къарыкӏым сабий къыщыщӏэдзауэ сабийхэр дыдогъэхьэх зэрытхузэфӏэкӏкӏэ. Мыдрей ику ит классхэри, нэхъ класс нэхъыжьхэри внеурочная деятельность жыхуиӏэр ар яӏэщи, ахэри кружок хьэщӏэщ, адыгэ хабзэ жо кружок диӏэхэщи, мис абы яфӏэфӏ дыдэу сабийхэр къокӏуалӏэ икӏи сэбэп яхуохъу. Адыгэ хабзэ жыпӏэу. Нтӏэ, нтӏэ. Абы теухуауэ мо кӏахэ адыгэмкӏэ, адыгэ лъэныкъуэмкӏэ адыгэ хабзэ дыдэр урокыу дерсу яӏэу жаӏэ. Апхуэдэ зыгуэр фи... Кружокыу диӏэ. Урокхэм къызэрыщыдгъэсэбэпым нэмыщӏкӏэ кружокыу диӏэ. Нтӏанэ зэпеуэ ӏэджэ ауэдэу ӏуэху къыдохьэлӏэ. Сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ди адыгэхэм ди махуэм ехьэлӏауэ, адыгэ фащэ, адыгэ шхыныгъуэхэм сытхэм, мис ауэдэу сабий цӏыкӏухэм сурэт цӏыкӏу сыт ящӏынми, сытынми зэи абы щӏэмытхэкъымэ. Иджыри сэ жысӏэну сызыхуейр, сыт дауэдэу щымытами, дэ ди тхылъ зэреджэхэр, сытхэр зыри пщӏэ щӏэдмыту, пщӏэ щӏэдмыту занщӏэу къыдет. Къэралым къыдет. Абыкӏэ гугъу зыри зэи дехьакъымэ, журналкӏэ сыткӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ. А мультфильм сыт жыхуаӏэ сытхэр адыгэбзэкӏэ зэрахъуэкӏыжауэ сытауэ нэхъ къагурыӏуэн щхьэкӏэ. Нтӏэ. Уэ сыт къыджепӏэн абы теухуауэ? Сэ жаӏам пысщэу щӏэуэ зыгуэр хэслъхьэну сщӏэкъым, ауэ адыгэ псалъэжьым зэрыжиӏэу зэманым декӏур лӏыфӏщ иджыпсту. Сабий къэхъухэр нэхъыбэу медием епхауэ щытщ. Телефоным фӏыуэ хащӏыкӏ, интернетым фӏыуэ хащӏыкӏ, и абы ипкъ иткӏэ абыхэм задебгъэкӏуну яужь уитщ. Абы ипкъ иткӏэ телефоным тетщ Си адыгэбзэ жиӏэу приложение щыӏэщи, сабийм ебгъэлъагъурэ и адэ-анэми чэнджэщ ептмэ, Жэуап къуиту, упщӏэм, упщӏэ къуитам жэуап епту, ар уигъэлъагъуу. Иджыпсту сабийхэм визуализацэ нэрылъагъура фӏыуэ ягу ираубыдэ. Ебгъэлъагъуу, ахэр фӏы дыдэу я гум иреубыдэ. Сэбэп мэхъу интернетыр. А урысыбзэр нэхъ къытемыкӏуэу адыгэбзэкӏэ къызэрыдагъэкӏыр ӏейуэ сэбэп хъуащ. Планшет жыхуиӏари сэбэп дыдэщ, яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу абыкӏэ ирилэжьахэщ. Ахэр иджыпсту ара зэсар. Интернет, телефон. Унэ псэущхьэхэр жыпӏэми, мэз псэущхьэ жыпӏэми, мис ахэр гъэлъэгъуэныгъэхэр макъамэ дахэ цӏыкӏухэр щӏэтуэ нэрылъагъуу яригъэлъагъу. Бегъэл Масирэт езым къызригъэпэщри игъэхьэзырауэ карточкэ абы дызэреджэр. Ахэр догъэлъагъуэ сабийхэм нэхъ ящыгъупщэж, нэхъ ягу ирамыубыдэф. хьэпшыпхэр жытӏын, фӏэщыгъэцӏэхэр жытӏынщи, мис ахэр едгъэлъагъурэ ар къэдгъэсэбэпурэ фӏы дыдэу ари сэбэп. Куэд щӏауэ диӏэ Нур журналри иджыпсту нэхъ зэманым декӏуу нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ дахэу, плъыфэ дахэкӏэ зэхэлъу ар яфӏэфӏу сабийхэм идогъэплъ, идогъаджэ. Усэ куэд, гъэщӏэгъуэн куэд къралъхьэ абы икӏи. Фӏы ӏейщ, фӏы ӏей, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Хэкур къарущ жыдоӏэ, дэ фэ апхуэдэу фелэжьым, Тхьэм жиӏэм ди лъэпкъыр иджыри хэшыпсыхьынукъым, иджыри кӏуэдыжынукъым. Иджыпсту дыкъыздеблэгъа псэ жыгыр дэ ди еджапӏэм ӏуэху зы ӏуэхугъуэ къиӏэтахэм ящыщщ. Куэд щӏакъым а дэ ди еджапӏэр республикэ зэпеуэ Си бзэ, си псэ, си дуней адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ дызэрыхэтар. Мис абы щыгъуэ ӏейуэ дегупсысщ псори дытӏысри, сыткӏэ нэхъ зыкъэдгъэлъэгъуа хъуну щыжытӏам щыгъуэ, мис мы псэ жыгыр къэдгупсыса хъуащ. Фэ зэрыфщӏэщи, ди къуажэ Къуэшыркъуейр куэд щӏауэ мыбы зэрытӏыс лъандэрэ, жылэжьу къэгъуэгурыкӏуауэ, хьэщӏэкӏэрэ зэрыфӏым, цӏыхугъэшхуэ зэрыдэлъым зэрыщыщым щхьэкӏэ куэд ӏей щӏауэ мыдрей лъэпкъхэм ящыщ цӏыху ӏэджи ди къуажэм къыдэтӏысхьащ. Дэ ди Къуэшыркъуей къуажэр ӏейуэ жыгым пщӏэ зыхуищӏщ, жыгыр къэкӏыгъэ дахэу зэригугъэщ. Мис мыбдеж зэрыфлъагъущи, зы мыӏэрысэ дахэ цӏыкӏу пытщ. А мыӏэрысэ цӏыкӏур куэд щӏауэ къуажэдэсхэм къагъэхъуу, абы зэрыпсэун ӏуэху ящӏу щытым щхьэкӏэ, Псэ жыг жиӏэщ фӏэтщри, лъэпкъхэм псоми я дамыгъэ зэрагъэпэщу, цӏыкӏухэм я лъэпкъым я къызэрыгурыӏуар, я нэхъыжьхэр дауэ дунейм зэрытетар, сытар нэхъ къагурыӏуэн щхьэкӏэ щӏэдгъэупщӏэну, нэхъ купщӏэ яӏэу сыту, ауэдэу конкурсым именно зэпеуэм дыщыхэтым щыгъуэ яхэтлъхьати, жэрдэмышхуэ зыхалъхьэхэри дэ ди адыгэ цӏыкӏухэм я закъуэкъым. Дапщэ щымытми, урысхэми, къущхьэхэми, мыдрей лъэпкъхэм щыщхэми, кхъыӏэ дэ тщӏы хъунущ жаӏэм щыгъуэ зыми зыри ӏэпыдапакъымэ. Зэрыфлъагъущи, мис мыдей мы псэ жыгым и нэмыщӏ древо жизни жери урысхэм къагурыӏуэн щхьэкӏэ, Жашоунэ Терегей жиӏэу къущхьэхэм ари къагурыӏуэн щхьэкӏэ фӏэтлъхьахэщ. А мыдей къуажэм и тхыдэм щыщ ди адыгэмкӏэ, къущхьэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ. Хэт хьэщӏэу къедмыгъэблагъэми, яфӏэтелъыджэу, яфӏэхьэлэмэту бгъэдохьэ, йоплъ. Ди хьэщӏэр Тыркум къикӏащ, Емузхэ щыщщ, и цӏэр Баязитщ. Фыкъилъагъуну, фызэреджэхэр, фызэрыпсэухэр зригъэщӏэну нобэ къытхуеблэгъащ. Хэт щыӏа Тыркум? Щыӏакъэ зэи? Зэи фыщыӏакъэ? Фынэкӏуэну фыхуей? Хэт хуей кӏуэну Тыркум? Сыт фщӏэрэ Тыркум щыпсэу адыгэхэм ятеухуауэ? Фщӏэрэ зыгуэр? Доджэ, дотхэ, дотхэ. Уэ унэкӏуэну ухуей Тыркум? Уэ пхуэдэу ныбжьэгъу цӏыкӏу диӏэщ, ауэ адыгэбзэ ящӏэкъым абы щӏагъуэ, дауэ хъуну? Фынакӏуэ ахэм адыгэбзэ евгъащӏэ хъун. Фи адэ фи анэхэм ящыщ щыӏа Тыркум зыгуэр, Алим? Фи мамэ щыӏаӏэ Турцием? Щыӏаӏэм. Сыт-тӏэ къывжиӏэжар абы щилъэгъуахэм щыщу? Кати и ажыхьа, попугай алъэтӏа и плечо фицӏа. Игу ирихьа Тыркум? Пэжу? Нтӏэ укъыздищтэну елъэӏу. Здишэну елъэӏу иджы дяпэкӏэ. Фыздэсшэн псори Тхьэм жиӏэм. Уэ уи цӏэр сытыт? Алим. Уи унагъуэцӏэр? Карамызэ Алим. Карамызэ Алим. Уэ уейр? Пщымырзэ Эмир. Фыкъэтэджи фызэрезгъэсам хуэдэу Уи жыфӏэ. адэ и цӏэр? Жыӏэт. Пщымырзэ Эмир. Уи адэ и цӏэр хэт? Мурат. Абы и адэр? Жилан. Афэрин. Абы и адэжыр пщӏэрэ? А? Абы и адэжыр? Ар пщӏэӏым ара? Уэ хэта уащыщ уи унэцӏэр, уи цӏэр? Бэрэгъун сыщыщ, си цӏэ Адалинэ. А, Бэрэгъун. Тыркуми Бэрэгъунхэр куэдыщӏу щыӏэщ. Накӏуэ фи благъэр флъагъунщ. Уэ уи цӏэр сыт? Тау Аминэ. Тау Аминэ. А, Тау Аминэ. Уи адэ и цӏэр сыт? Аслан. Абы и адэжым и цӏэр сыт? Ар пщӏэӏэ? Нтӏэ, ин ухъум сыт узэрыхъунур? Егъэджакӏуэ ухъуну, дохутыр ухъуну, сыт ухъуну? Иджыри пщӏэӏэ? Тэмэм. Уэ сыт ухъуну? Сыт уэ узэрыхъунур? Чемпион по дзюдо. Сыт жиӏа? Чемпион дзюдомкӏэ хъуну О, хуейщ. дзюдомкӏэ, афэрин, фӏейуэ. Уэ сыт ухъуну ину? Дохутыр. А, машаллах, машаллах. Уэ сыт ухъуну? Ину жыӏэ. Электрик. А, машаллах. Уэ сыт ухъуну? Иджыри унафэ уиӏэмэ. Тэмэм. Уэ щӏалэм уи цӏэр сыт? Уи цӏэр, уи унагъуэцӏэр? Батыр Астемыр. А, уэ? Ян, Ян, сыщыщ си. Хэта уащыщ? Янхэ. А, фӏейщ, фӏей. Упсэу, упсэу, ди гуапэщ. Фынеблагъэ Тыркум Тхьэм жиӏэм, фи ныбжьэгъу цӏыкӏухэри мыбы къыфхуэтшэнщи, фызэрыцӏыхунхэщ. Хъуну? Ди гуапэщ. Хъуну апхуэдэу? Тэмэм. Фи махуэ фӏыуэ! Фи махуэ фӏыуэ! Адыгэбзэр фӏыуэ зэрытлъагъур. Фӏыуэ флъагъурэ фи анэбзэр, фи адыгэбзэр фӏыуэ флъагъурэ? Феджэну фыхуей? Фи махуэ фӏыуэ деджэну. Фӏыуэ фыкъеджэну. Илъэсыщӏэ жыхуиӏэ усэ цӏыкӏум хэт ди хьэщӏэм гукӏэ жриӏэжыфын? Хэт къыджиӏэфын илъэсыщӏэм теухуа усэ цӏыкӏур? Къакӏуэт, Элинэ. Хэт итха дахэ цӏыкӏуу? Адэм. Илъэсыщӏэ. Къакӏуэ, къакӏуэ, илъэсыщӏэ. Насыпыжьыр къытхуэзыхь, ди утыкум щыщӏэращӏэу, къытхуэкӏуар ди псей бэлыхь. Зэпщӏыпщӏыпщӏэ гъэщӏэгъуэну, щыгъэ цӏухэр кӏэрычащ, ищхьэ дыдэм зыщэлыдэм, вагъуэ плъыжь щыпыдгъэнащ. Мазитӏ псори щхъуэкӏэплъ икӏэщ, ди гуфӏэгъуэм зиӏэтащ, мардым иту саугъэтхэр ди уэс дадэм къытхуихьащ. Упсэу, упсэу, зэ къэува. Уи цӏэр къызжыӏэт. Адыгэбзэкӏэ мыжыӏэ. Инышхуэ. Къэзанш Элинэ. Ин ухъум сыт узэрыхъунур Тхьэм жиӏэм? Дохутыр узэрыхъунур хьэмэрэ полицэ, хьэмэрэ сыт узэрыхъунур? Хьэмэ егъэджакӏуэ. Хэт ухъущ? Егъэджакӏуэ. Сыт жиӏэр? Егъэджакӏуэ. А, егъэджакӏуэ ухъунущ. Упсэу, упсэу. Ди гуапэ хъуащ. Цӏыкӏухэр, къуажэхь цӏыкӏухэр щӏымахуэм теухуауэ сыт вгъэщӏа? Нобэрей урокым вгъэхьэзырыну сывэлъэӏуа? Хэт къыджиӏэн къуажэхь цӏыкӏу? Сэ дызыпевгъауэт къуажэхькӏэ къыджеӏэт, Раяна. Мафӏэм имыс псым имытхьэлэ. Мафӏэм имыс псым имытхьэлэ. Фи махуэ фӏыуэ. Фи махуэ фӏыуэ. Упсэу. Нтӏэ, мис дылэжьащ, дытхащ, иджы тӏэкӏу зыдгъэпсэхунщ. Иӏэт фыкъэтэджыт. Щӏыдодзэ. Дэ дытхащ, дэ дытхащ, ди ӏэ цӏыкӏухэри ешащ, детхьэринщ, къетхьэхынщ, тхэн аргуэру щӏэддзэжынщ. Упсэу. Кыкӏуэ. Кхъужьеишхуэ итщ ди хадэм, кхъужьубыдыр псори хъуащ. Фшхы къыджеӏэ дыхигъадэу, сэ фэращ сыщӏэбэгъуар. Кхъужьеишхуэ итщ ди хадэм, Кхъужьу пытыр псори хуащ. Щыкъыр жеӏэ Тихий хъаным, Сэхуэращ щыщӏэбэгъуар.